Nwngjaknai twi kaham, chwng pherang tei lama kahamni sanmungo sangrong salo Gondatwisa bwkhasteni Hatimatha amchaio Rosiabari Gondasora lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai khaknwi bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongkha kwbangma malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Lai thangnai talbwrwi romwi Gondasora bwkhasteni Thakursora amchaio kwrwi chwng pherang. Aboni bagwi amchai gwnangwi nukjakha nwngjaknai twi kahamni biyal. Aboni logi logi borokni amchaio kwrwi lama kaham. Bisini chiba jora romwi swnamjakya Rosiabari blockni Thakursora tei Gunorotpara thangmani lama lamprarok. Aboni bagwi belai jwngjalo klaijak amchaini joto tong kosong lukurok. Borokni jwngjalno twiwi bolongni BDO tei haphangni naikol ojamarokno samani yagulobo naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni bagwi paithago mungsa lama nuhurjakya wngwi paithago nwngjaknai twi kaham, chwng pherang tei lama kahamni sanmungo sangrong salo Gondatwisa bwkhasteni Hatimatha amchaio Rosiabari Gondasora lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai khaknwi bwkhakno lamao kwcharo kwchaui tongkha kwbangma malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. আমার নাম রাজত্রী চাকমা, আমি কুনরতপাড়া বাসী, গ্রামবাসী। আমার 4 মাস ধরে কারেন্টের সমস্যা আর জলের সমস্যা। এখন রাস্তা হয় অনেক আগে থেকেই আমার সমস্যা, রাস্তা থেকে গাড়ি তুকাইতে পারি না আমি। এর জন্য আমি রাস্তা অবরোধ করছি। আমার তাড়াতাড়ি যাতে যেমন কারেন্টের সমস্যা যত দূর করতে পারি আর জলের সমস্যাটা, রাস্তা যাতে ভালো হয়। Thakurchora, Rosabari Bolong. Sangrong salo Rosiabarini simi Gondasora thangmani lahar kasujakmani bai belai jwngjalo klainani nangkha thanglaisu khlainai lukurok. Paithago daktino borokni jwngjalno twiwi saktharmung naharjaknai hinwi kok rwjakmani bai rosaui naharjakha lahar kasumung. Bureau Report, Chini Khorang.